Assalamu alaikum, n baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ moo miŋ to niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moolu bulu, i ka a fo muŋ ye ko Hausa ɲaŋ, ate le be diyaamu kaŋ kuu jamaa la, including Fatou Camara niŋ moo doolu minnu ye a loŋ ko a diyaamuta wolu le la kuwo la. Ŋa wo kibaaroo le tomboŋ, n be a futandi la ali la, n be a fo la ali ye ko ali ye continue ka subscribe Kibaaroo Network kaŋ, niŋ fanaŋ ka n na content soolu share social media. Ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pa Mali, thank you for watching. Kafoo ti kafoo. Ali be ɲaadii kafoo moolu? Ali ye miŋ ne fo, somandaa be ɲaadii, ali be fayindi, ali be kulli? Yoo. N lafita niŋ audio short one le bondi la doroŋ, Sooti Jammeh Bakaw. Sooti Jammeh Bakaw. I ye a loŋ ŋa n na audio niŋ ŋa a fo, n ka a too fo jee le. Ka a tandi ko niŋ i ye a je mu niŋ ŋa ɲiŋ nendiroo bee kumaasi ɲiŋ media to, a sunta Sooti le la. Anduŋ wo leŋ tooɲaa ti. Moo maŋ kaŋ laa Sooti kaŋ jee, i ye a loŋ ali bee le ye a kalamuta, duniyaa bee ye a je le. Facebook o to, ate le foloo ye n baamaa too kili. A ko Awa Saɲaŋ, anduŋ wo audio be USB kono le. Wo audio nte le maŋ wo delete, ŋa a ke n na USB, ŋa a ke wo le kono. USB yaa, ŋa a ke wo le kono. Haa, ŋa a landi puru sooma kaŋ. A be n bulu le, a be moolu bulu Gambia kono, a be ali faŋolu bulu, a be moo doolu bulu, minnu ko i ye a maabo le. Anduŋ ntelu faŋo la family ŋa a ke USB le kono. Moo maŋ a maa. Niŋ i ye a je ŋa nendiroo ke teŋ, n ka nendiroo ke, a sunta Sooti la, anduŋ wo lemu tooɲaa ti, fo ŋa wo fo. Fo ŋa wo fo de. Because moolu ye nte loŋ Bakaw le, nte maŋ ke teŋ. Nte la maŋ moo la alifaa neŋ Bakaw, Bakaw bee ye nte loŋ wo la le. Bari biriŋ niŋ politikoo kumaasita, Sooti le foloo ye n baamaa too wuru ɲiŋ media to jaŋ, anduŋ fo ŋa wo fo. Jamaa le nte baamaa loŋ. Moo maŋ a too wuru, ali minnu ye a loŋ, i nene maŋ a too fo. Sooti le loota ko Binta Sonko. Awa, a ye Facebook live le ke. Bakaw bee ye a je, Gambia bee ye a je. Moo wo moo niŋ a mu Facebook, ali niŋ a maŋ ke Facebook friend ti, because a la page mu wall le ti. Moo bee le ye a je. A ko Awa Saɲaŋ. A ko ate le ka Rambo Jaata la feŋolu siyaa, aniŋ Suleiman Ɲaasi la feŋolu siyaa. Rambo be baluuriŋ ne, Suleiman bee be baluu. Moo bee le ye wo kalamuta jaŋ. Ate le ka a fo ti kafoo minnu ye wo kalamuta, wo waatoo ali bee ye a kalamuta le. Wo ali bee ye a kalamuta le. A ko, ate le ka Rambo la feŋolu siyaa, a ka Suleiman Ɲaasi la feŋolu siyaa, ate le ka Yaya Jammeh la feŋolu siyaa jaŋ. Awa Saɲaŋ bota Bakaw Sonko kundaa le, a ka a fo teŋ ne. A ko Binta Sonko le mu a baa ti. Sooti le n baa too kili jaŋ, kuma te ke la a maŋ miŋ fo wo live to wo luŋ. Sooti. N ko, ite le ye a tinna moolu ye n baamaa neŋ. Woto ite le ye n baa neŋ. Sooti, nte le ye a fo. I ye a loŋ ko i ye live Facebook le ke, n maŋ a je. Moo le ye a fo n ye bii. A ko n ye ko ŋa Sooti jaabi, a ko n maŋ a loŋ, Awa Saɲaŋ, a ko bari Sooti ni, n ko a ye muntoo? A ko n ye Facebook, n ko a ye nte too Facebook fo tu a ka. N ko a ye n batu ŋa taa juubee. N ko a ye waati wo waati n ka a too fo n na audio to le. N ko a ye ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo ko n ye haa, moo bee ye wo kalamuta jaŋ ne. Wo miŋ mu Facebook friend ne ti. Wolu bee ka a je ne. Nte niŋ i maŋ ke Facebook friend ti. Haa, niŋ i be live la n buka a je. N taata jee le n be ɲiŋ na saayiŋ nte maŋ a je. Because n maŋ lafi moo ye a fo n ye, i ye miŋ fo, n maŋ lafi n faŋo lafita le n tuloo ye a moyi. Bari n lafita niŋ audio miŋ ke la i ye doroŋ. Ka a tandi le ko, ite le ye a tinna, moolu ye n baa too kili, i ye n baa neŋ, ite le ye a tinna goor jigéen, i ka miŋ fo ko, ite le ye Amzo daaneel, wo maŋ ke tooɲaa ti? Atelu Bakankoolu le ye Amzo sindi. Biriŋ i ye n baamaa too wuru jaŋ, i bota jee i ye n threaten. Wo threatenoo, moo jelu le ye i attack wo threatenoo la? I ko i ko niŋ i mu kee ti, i la addressoo fo moolu ye, ŋa naa i tara Sweden. I ye n threaten miŋ na, a bee be audio to le. A bee be USB kono. Ite le ko, i bi naŋ kamana Finland jaŋ ne, i be n faa la le faŋ. I ko anduŋ i be n faa la, i be n video la le. I ko i fele ka taa Équatorial Guinée, n maŋ a loŋ ɲaadii, ite le niŋ n bee saata i daa la. Ite le n baa too kili niŋ, i maŋ i ɲaa duŋ moo la. Kuu la kuu, i ye i ɲaa duŋ Binta Sonko la aniŋ nte. Billahi wallahi tallahi Sooti. I ye a miira niŋ i be i la kulubaliyaa la nak. I ye a kumaasi le. I ye miŋ bee fo i la Facebook live to, n maŋ a loŋ. I ye domandiŋ ne fo n ye jee, n maŋ lafi ka n kolokoo, n kolokoo. N lafita le i be a ke kaŋ daamiŋ ŋa a je jee. I ka miŋ bee fo ŋa a bee moyi n faŋo tuloo la. Who are you? Fo ŋa i too fo, n si i too fo, fo janniŋ n be faa la luŋo miŋ na, n be i too fo la le. Because niŋ i maŋ i daa yele ka n baamaa too fo, i maŋ n threaten, i maŋ kumoolu fo, moolu te n baamaa neŋ na. Biriŋ i ye wo ke, ali taata Amzo, i daa be a kono le. Biriŋ Amzo be sii la, a be kayitoo read la. Kayitoo be laariŋ. Wo Facebook live nte le dunta ŋa a siyaa, ŋa a siyaa n faŋo ye a le. Gambia bee ɲaa ye a je. After le ŋa a miira Amzo naata a delete le baŋ fo a ye a ke, bari nte ye a siiyaa le nuŋ. Puru atelu bakankoolu ye a je, a ye kayitoo le landi. Moo ye n call jaŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ a niŋ Amzo be kuu kiliŋ ne. Kee le mu, a ko n ye ko, bakankoolu le ko a ye i neŋ. Hey, Soti, i daa be a kuwo kono le. I ka miŋ fo ko ite le ko Amzo ye n bula, tooɲaa te jee. Niŋ i maŋ n too kili, i maŋ n baa too kili, Amzo te nte kili la. Atelu bakankoolu miŋ ye a ke, ali bee daa be jee le, ali faŋo loŋ ne. Hey, moo baa faŋo wuluu ɲaa maŋ ɲiiɲaa baa ti Bakaw kono. Billahi wallahi tallahi. Feŋ wo feŋ daa be a kuwo kono, ali bee ye ali faŋo loŋ ne. Amzo ye kayitoo le dii a la. A ko a ye n baa too fo, a ye n faa too fo. A be n neŋ na, a be kayitoo read la, a be n too fo la, a be n neŋ na. A ko Yaya Jammeh le nte naa fee naŋ Tubaabuduu. A ko Yaya Jammeh le nte naa fee Angleterre. Fo a ka a fo Yaya Jammeh la sunkutoo le mu i ti. Ate le naa fee Angleterre. Amzo, ŋa a miira diyaamu te keriŋ duniyaa kono, Amzo maŋ miŋ fo n ti. A ko Yaya Jammeh wo le nte naa fee Tubaabuduu. Atelu le ye wo bee fo a ye. Atelu bakankoolu. I niŋ minnu be kuu kiliŋ, i ye i loŋ ne, i ye i faŋo loŋ, itelu moolu ye i loŋ. Atelu lom. Bari ite miŋ ye n baa too kili, n be ite le fo la. Because moo maŋ buwoo domo Bakaw kono. I be nte Sonko too kili, i ye nte faa too kili, i ye a je le i ko ite le ko, niŋ a ye a too kili, kayira la, kayira tiɲaa. Because horomoo le te i la. I maŋ i baa la respect, number one. Hey, kulubaliyaa moo bee le ye a noo. Fo ali maŋ wo loŋ? Bari ali maŋ moolu la buuɲaa. Niŋ i ye i wuluwo buuɲaa, i ye i horoma, ite i baa wandi baa kili la a too la, miŋ ye a loŋ ko i faŋo kotoo le mu a ti, i baadiŋo, wo baa, wo mama musoo niŋ ite baa le ka wuli ka boyi. I kana nte too kili ɲiŋ duniyaa kono. Ite le foloo ye wo ke jee, ite le foloo ye a daŋa baanendiroo ke ɲiŋ Facebook. Fatou Camara, biriŋ góor jigéen be ne, Fatou du seen morom, Fatou du seen type, Fatou du seen lii, Amzo le ka ɲiŋ bee fo a daa. Ali dunta jee ali be commentoo la. Bakankoolu, ali niŋ ali la fake accountolu, real accountolu. Gambia bee dunta wo to, minnu be ɲiŋ Yaya Jammeh agentsolu la. I be n neŋ na ko nendiroo ka bo le ko saŋo bala. Moo bee be textoo la, i be n neŋ na. Biriŋ ko bim, biridindiŋ, bim, ratatan, misaayiloo tiita, a ka a fo Iraq niŋ Iran wo wulita. Wo time Russia keloo maŋ naa. Iraq niŋ Iran keloolu. Wolu tenku, bari wolu ne wo kuta ye a kuta ɲiŋ media to. Ite ye a tinna fo domandiŋ depression be n muta la jaŋ? Nte moolu maŋ n loŋ miŋ na. Ite ye a tinna n keta wo ti. Niŋ i ye a je saayiŋ n buka patient faŋo soto, n ka tu baanendiroo. Niŋ miŋ ye n maŋ ke baanendi, a maŋ suŋ feŋ na fo ite sooti. I maŋ a fo n ye, i ye n fo n ye. Billahi wallahi tallahi niŋ i be kiiti la alikiyaama. I ye n tooɲee le. A ka n dimi le. Because n maŋ lafi ka ke miŋ ti, i ye n ke wo le ti. Because niŋ n maŋ, Ala le faŋo naata a ye n automatic, a ye n faliŋ. Mansa Tallaa faŋo. A naata a ye sondomoo le duŋ sondomoo kono. Miŋ ye a loŋ ko wounded lion sondomoo loŋ. A ye jatayaa la sondomoo duŋ. A ye kooriŋolu la muroo dii n na. A ye jatoolu fintindi n ɲaato. Puru ŋa batuloo ke le. Mansa Tallaa le ye wo ke n na ɲiŋ buŋ kono jaŋ. Wo le niŋ fandaa mansa ti sooti. Wo le ye wo ke nte la. Ala. Biriŋ a ye a je ko ali ye n soto le. A ye a je ali ye n soto le. A ye kooriŋolu la muroo le dii n na. A ye jatayaa duŋ n bulu. Billahi wallahi tallahi nte ye muroo soto le. Niŋ keloo duuta i ka a bondi, a ka naa la ka loo n buloo kono. Billahi wallahi tallahi n si ɲiŋ fo i ye a moyi. Wo keloo Ala le loota. Ala la mansayaa kaŋ. Wo le niŋ fandaa mansa ti. Mansoo miŋ ye daaroo ke, wo doroŋ ne loota nte ye wo keloo la. Billahi wallahi tallahi moolu maŋ kaaɲaŋ. Suutankoolu bi jee le, bari Ala fanaŋ na moo ɲiimaalu bi jee le, Ala la waliyolu bi jee le, Ala annabiyomoolu ate le ye i daa fo a ye i bee baŋ, bari a la moo ɲiimaalu a be a la moolu doolu kanta la fo ilaa yawmi diin. No matter ali ye miŋ ne ke la, niŋ a la waatoo maŋ sii puru ka i faa, ali te i faa la noo, niŋ a lafita miŋ ke la i ye, a be wo le ke la i ye, ali te kuu noo la jee. Ite le ye a tinna. Mansa Tallaa fanaŋ naata n falindi. Kaatu n sondomoo be ate le bulu. A ye a changendi, a ye kooriyaa dundi jee, a ye n ke real kooriŋolu ti. Because n faalu mu real kooriŋolu ti. Haa! A ye kooriŋolu dii n na, a ye jatoolu dii n na. N ka i je siiboo kono, n ka i je jaŋ. Keloo biriŋ ali ye a kumaasi, ali ye ɲiŋ ne ke. N dammaa le niŋ Ala. Moo baa maŋ fisiyaa moo baa ti de. Ka a fo n baa mu keebaalu ti, kaari baa mu dindiŋolu ti. I wuluwo le mu, kana dooyaa. Nte aniŋ diyaamunkoolu, billahi wallahi, i bee ye a loŋ ne ko Awa Saaɲaŋ, nte niŋ n dunta wo suwo kono, moo bee le ye nte horoma, n fanaŋ ye moo bee le horoma, because n na family loŋ, I like them. Bari biriŋ i ye n doomaa faa teŋ, i ye n doomaa miŋ faa, Wo le ye n niyo kuyaa, n kijoo bota i la, n jaakalita. N disappointta Saɲaŋ kundankoolu la karoo. Siko Aba Saɲaŋ. Niŋ i ye a je hani bii n ka Aba neŋ, n niyo ka kuyaa, a ye Tiger le dooyaa, a ye kooriyaa tiiɲaŋ, a ye criminalyaa use ɲiŋ bankoo kaŋ. Semboo la miŋ ye a loŋ ko ka Tiger dooyaa. Aba ye n faa dooyaa le. N faa maŋ ke Aba fulaŋo ti. Tiger taa foloo wo Saɲaŋ Kunda, Aba ye a fo. Saɲaŋolu bee wo loŋ ne, kooriŋolu bee. N ko, kooriŋolu ye i fula le. Nte faalu mu mansa le ti. Kabiriŋ kontoŋolu ke kooriŋolu ti, wolu bi jee le. Nte faa kontoŋo i maŋ a yelemandi. Wolu mu real kooriŋolu le ti. Ŋa n fula le Saɲaŋ Kunda kono. Ŋa a loŋ ne minnu mu kooriŋolu ti. Billahi wallahi tallahi. Wo le ye a tinna n ka wolu faŋo neŋ. Niikuyaa niŋ stressoo, hani bii wo bi jaŋ ne. Dindiŋo la sunoo bi jaŋ ne. A maŋ taa. Nte niŋ Aba fo kaburoo de. Wo le be n niŋ a talaa la. Billahi wallahi tallahi fo kaburoo, wo le be n niŋ a talaa la. Kaburoo le be n niŋ a talaa la. Haa, hani alikiyaama nte niŋ a be kiitiya, ŋa wo fo Ala faŋo ye jaŋ. Because a ye wuluwo le faa. Aba le ye a faa. Niŋ Seeku ye faaroo ke, Lambo ye faaroo ke, Aba maŋ ɲaŋ na Seeku niŋ Lambo ye wolu bula la sanji 2. A ye Tiger dooyaa le, a ye Gambia bee dooyaa, a ye Gambia luwaa dooyaa, i ye luwaa manipulate, i ye bankoo tiiɲaa, i ye bankoo dooyaa. Wo le ye a tinna n ka wolu faŋo neŋ. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, nte maŋ baadintoo wuru ɲiŋ Facebookoo to de. 2016, Suleiman naata n na ŋa diyaamoo kumaasi. Ali bee wo loŋ na radio kono, n ka a ke nuŋ wolu to, alitelu Bakankoolu be jabururiŋ. Bari ite le ko i ye guts soto ka Binta Sonko too kili. Niŋ i ye a je ɲiŋ problemoo bee naata n kunto, moolu be n baamaa neŋ na, ite le ye a tinna. Wo le ye a tinna ŋa i neŋ. Haa! Ali ka miŋ fo, baa buka faliŋ baa la. Niŋ i ye i baa respect, i ye i baa buuɲaa, woto i be i baadiŋolu dii la duniyaa la ka a neŋ. Ite Binta maŋ kuu ke atelu la. Ali la family bee like, nte faŋo ye ite faŋo like, n ka i ke uncle le la. Ŋa i horoma, ŋa i buuɲaa. Bakaw bee ye wo loŋ ne, Gambia bee ye wo loŋ. UDP nkoolu miŋ na kuwo i ka n neŋ, ite le loota Bakaw banta baa to. Bandeeri Jinji niŋ Bandeeri Selendi. Jamaa le maŋ wo kalamuta jaŋ. I loota Bakaw banta baa to, UDP bee baani, wo taa i be Yaya Jammeh nooma. Yaya Jammeh ye kuwo bee le ke ite ye. Yaya Jammeh mansakunda le ye kuwo bee soto, ite Ala taa koolaa, Yaya Jammeh le wo ke ali. Folo baŋ ye diŋo too laa Ablaye Kujabi la. Because wo taa Ablaye Kujabi wolu niŋ Yaya Jammeh wolu lemu, James Kujabi, niŋ Kujabi fenkolu. Ite kuu wo kuu miŋ diyaata i ye, i ka wo le soto Yaya Jammeh mansakunda. Labaŋo ye fo, UDP nkoolu ko NIA, itelu le ka moolu boole jee. Bakankoolu ye wo fo i ma le. I faŋo ye wo loŋ, i ko i ka moolu la report NIA, i ka taa i arrest, ite le ka wo ke Bakaw. Feŋ te niŋ i ye miŋ fo, wo le ka ke. Ite enjoyment miŋ ke APRC in those days, moo maŋ a ke ntelu kono. Ntelu wo nteŋ. Ntelu ka wuuroo le ke, ŋa buloolu kosi, ŋa kuwo le ke, bari ite ye domoroo miŋ ke, niŋ ntelu ye wo ke, a ɲanta niŋ ti. Hani, bari biriŋ i ko i bota Yaya Jammeh to le, i loota ɲiŋ Facebook, i ko ntelu fanaŋ bo Yaya Jammeh to, n ko nte maŋ ite maafaŋ, n nene maŋ i too fo n na kuwo kono. Ite ye a loŋ niŋ i ye n na nataaloo ke, niŋ ŋa a je ŋa comment, wo le be n niŋ i teema. Niŋ n fanaŋ ŋa n taa ke, niŋ i ye a je comment jee, wo le be n niŋ i teema. I ye feŋ wo feŋ dundi n si comment. Nataaloo wo nataali i ye a dundi n si comment. I ye naa sii waati kiliŋo la paraŋ. I falinta total. Bakankoolu ye i dundi, i ye i sukusuku. I bee be deeriŋ le buŋolu kono. I ye i baa nooriŋolu biti faanoo la. Niŋ i ye i baalu muta, nte niŋ i be i la faanoolu la hajaŋ. Bari i te soŋ na moo ye i baalu neŋ. I ko bari ŋa taa. Ŋa taa sooti yaa. Kaatu a buka malu. Haa, a buka malu. Ŋa taa yaa, i taa Awa nooma. Because Awa Saɲaŋ a buka haaɲi. A maŋ ke ko n buka haaɲi. Bakaw bee ye a loŋ nte buka sila. Bari ŋa moolu le horoma. Nte moo wo moo n ka a fo i ye le n baa. Moo wo moo n ko i ye ko, labaŋ mamoolu doolu niŋ n ko i ye n baa, i ko n ye i baa te nte ti, i mama lemu nte le ti. That, nte ka moolu respectendi. Moolu niŋ i ye nte je, ka ali niŋ ɲiŋo le je. N be je la aniŋ n ŋaniyo seneyaata wo le ɲaama. Ali te nte noondi la, ali maŋ n ŋaniyo jooyandi. Bari niŋ i ye a je n be i too fo la audio to waati wo waati, sooti n ka stress le. Niŋ ŋa a fo i te believe la de. Nte maŋ ɲiŋ nendiroolu miŋ ka a ke teŋ, niŋ n kamfaata. A ka n niyo, because muŋ ne keta, n maŋ ke nuŋ teŋ. N maŋ ke nuŋ teŋ, n ka wo le fo i ye. I boyita n kaŋ ne. I boyi baata n kaŋ ne, i ye n taa le, i ye n falindi. N maŋ patience soto saayiŋ de. Abdon, billahi wallahi tallahi, niŋ miŋ maŋ i be n je la ko kaano. Billahi, ŋa Alkuraanoo kali, n maŋ patience soto saayiŋ. Ite ka n na audio moyi le, nte maŋ patience soto saayiŋ. Anybody who touch my line, baamaa kuloolu le ka jiŋ. Because n maŋ lafi ka ke miŋ ti, i taata n puusi wo le kono. Ite le wo saabu nte kunto. So fo ŋa i too fo audio to de. Niŋ i ye a je n maŋ a fo ko i ye i daa yele ka n baamaa neŋ, bari ite le ye a tinna nendirilaalu ye n baamaa neŋ. Woto ite le ye n baamaa neŋ, sooti. Niŋ i ye a je i ye kuma wo kuma moyi nte daa kono, niŋ i ye a je i ye nendiri wo nendiri moyi nte daa kono, i faŋo jikoo le ye wo saabu. Kaatu ite le ye nendirilaalu sindi puru ka n neŋ. Atelu le ye wo ke. Ite niŋ i mooɲoolu, wolu ye i baalu nooriŋolu taa le ye i biti faanoolu la. I maŋ lafi moo ye i baalu neŋ niŋ media to. They are very wise. Itelu moo kiliŋolu le siita i ka i too kuyaa dulaalu bee to. Fo ite maŋ wo loŋ? I niŋ i be kuu kiliŋ. Wolu le naata tooni ka a fo moolu ye ko i maŋ i faŋo loŋ, i maŋ i kalaŋo loŋ, i maŋ ɲiŋ loŋ. Kumoo miŋ ka fo i ma biriŋ wo kirimbasoo keta, a siyaata le. Ite faŋo ye a loŋ ne moo jamaa le ye tu kuwo kono. Minnu ka diyaamu i ye, wo moo kiliŋolu le ka finti, ka i la kumoolu fintindi. I ka naa i ka a fo nte faŋo ye. I ka a fo n baadiŋolu ye. Ɲiŋ mu baadiŋolu ti. Bari i ye a feel le ko ite mu baadiŋo miŋ ti, awa, ite, awa, i ye Sonko kundaa, i ye n na family, Mai kundaa family, i ye a betray le. Haa, ite le ye wo le fo. I ye Binta Sonko le neŋ, ite le ye a tinna moolu ye a neŋ. Ite le ye n baa too kili. N fintita ŋa live Facebook miŋ ke, short Facebook live loŋ. N ko i ye ko sooti n baamaa too bula. I maŋ daŋ ko anoo bii. I naata video doo ke koteŋ te. I ka a fo n ɲe m bi ne tara la Finland le, m be i faa la le, m be i video la le. Wo le la video fulanjaŋo. I ko haa, m bi te tara la fo, n ka taa Ilitore Jine, n fele siloo kaŋ. Awa saaɲa m bi ne tara la Finland, m be i lipa la fo, ŋa i faa, ŋa i video. Wo threatening word baa i ye wo le fo, i ye kuma jamaalu fo jee. Gambia bee be wo a fo la, m be jaŋ moolu le ye n call wo fanaŋ na. I ko n ɲe, he, bii wo sooti, a ka a bi ne kamma la Finland, n ko i ye sooti jaŋ, i ko n ɲe, n ko i ye sooti le n too fo koteŋ. Ŋa moo miŋ sindi, n ko a ye ko kana n too fo. Matu, mi la moolu le naata de. Moy. Ali sorry, Umi la moolu, n niŋ wolu le be ɲoo kaŋ. I ye a loŋ Umi fanaŋ. Ko n ka a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, nte be dookuwo la Umi le. You know? Umi fanaŋ naata n na, i be Umi la service-olu la. A be wo le ɲaama. So, ali ka a je le waati wo waati, i ka tara ɲoo kaŋ. Ala ye wo le ke. Kiyaa le di. N maŋ tara office kono dookuwo la, bari n be dookuwo la n diŋo le ye. I ye a loŋ jaŋ Europe le ti. Moolu ye a loŋ n ka miŋ fo. So, wo le ye a tinna Umi, n ka duwaa i ye siimaa la aniŋ jaata kendeyaa. Ala ye a so saabu ɲiimaa la, a ye a so labankuu ɲiimaa la. A ye ke misilime ti. A so labankuu ɲiimaa la. Kaatu hadamadiŋo foloo, a niŋ a labaŋo, labaŋo le koleyaata. Ali maŋ so la labankuu ɲiimaa la. Haa. So, wolu le ka tu naa la jaŋ, n niŋ itelu le ka tara kuwolu kono. Umi daal. Mashallah, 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 mashallah. Lawla cat. Alhamdulillahi. Biriŋ Ala ye Umi dii n na kay. Alhamdulillahi. A ye diŋolu miŋ bee dii n na, alhamdulillahi. Umi fanaŋ Ala ye a dii n na ɲiŋ bankoo la kaŋ. Nasaaraalu yaa, alhamdulillahi rabbil alamina. Mansa Talla ye ali maa so la siimaa la. Sawo kaye. Wolu le na audio kuntu, wolu le naata. Wallahi. Sooti la kuwo lemu. Hani bii sooti lemu de. Sooti. Sooti. Sooti, i ye a loŋ bariŋo miŋ meeti. I ye a loŋ, i ye i muta fenkoolu ti. I ko ite le sayinta puru i ye i barindiŋo too, i da sister too kili, i ye i barindiŋo too kili media to. I ye wo ke le. I barindiŋo keta wounded lion ti. Ite le ye a tinna i barindiŋo keta teŋ de. So, ite le ye wo saabu. Fo ŋa i too fo. Ite le ye n baamaa too kili. Amzo ye n baamaa neŋ. Ate le ye kayitoolu dii a la. I daa bi jee le. N ko biriŋ a be live la, alitelu bakankolu miŋ doolu borota ye i faŋ ke ko, ma, jamaa le maŋ ali je jaŋ. Bari wolu maŋ baa too kili de. Wo le ye a tinna ŋa n ɲaa kasi, bari minnu bee daa be a kuwo kono, bakawo bee ye i loŋ ne. Ali dammaalu ye ɲoo loo Europe jaŋ ne. N tonta Fatou Camara kaŋ. Ali ko Fatou le mu ali la moo ti. Ite ko Fatou mu i baa le ti. Ite le ye a fo jaŋ de, media bee ye a moyi. Amzo ka nte neŋ Fatou la kuwo la. A naata le nte baamaa too dii Amzo la. Ali ye n faamaa too dii puru a ye n neŋ. Hadija ko be live la, ntelu dunta je n be denkili la. Nte ye denkiloo laa, a ye a jamee. Ali ko n kana wo ke. Fatou Camara fo moolu ye a fanaŋ na kuu kuruŋo fo. Because Fatou Camara ye kuwo bee le laa Yaya Jammeh kaŋ jaŋ. A ye kuma jawoo bee fo Yaya Jammeh ma le. Atelu le ka buloo ko saayiŋ. Ite bota Gambia, i naata tubaabuduu jaŋ. I bi jaŋ, Fatou naata, a bota Gambia, a be tubaabuduu jaŋ. Ali bi jaŋ, ali maŋ a bee ke feŋ ti, ali ko moo bee ye Yaya Jammeh bula. Fatou Camara ye kuriyaa miŋ ke Gambia, Fatou Keita maŋ wo kuriyaa ke. Bari Fatou ye miŋ fo a daa la, wo le worst-ta bee ti. Fatou ye miŋ fo, ate le ka buloo kosi wo la. Ite ye baŋ ne ko Fatou kontoo mu Camara ti, ite baa kontoo mu Camara ti. Fo nte maa musoo konto, mu musoo miŋ ye n faamaa, n baamaa wolu faamaa wuluu, a kontoo maŋ ke Camara ti. Wolu niŋ ite baamaa wolu maŋ deŋ, aniŋ nte, m bee maŋ deŋ Bakaw kono. Haa? I ye wo bula jee, i ko Fatou Camara le mu ite baa ti. I ye i baadiŋolu fayi Bakaw. Ite le Fatou Camara le. Kaatu ntelu baadiŋolu, minnu, a maŋ jaliŋolu bee too fo. M batu. You understand? Ite le wo ke jaŋ. Ŋa miŋ ne ke. I too m be a fo la le de. N too fo, problème te jee. Bari niŋ i ye n neŋ, niŋ keloo te baŋ na de. Niŋ bee, bari i ye n loŋ ne. N too ka a fo, Awa Sanyang. Wo maŋ ke feŋ ti, i fanaŋ ye n too fo, ŋa i too fo. Bari nte ka i too fo tooɲaa le kamma de, n maŋ kalla i kaŋ. N ko, niŋ i ye a je ɲiŋ nendiroo bee keta, ŋa a kete teŋ, ite le ye wo dindiŋ n kuŋo to jaŋ sooti. Muŋ na niŋ i maŋ maa, niŋ m be i ke la le baŋ? Fo ŋa i maa le. Muŋ na nte, ŋa muŋ ne ke i la? Nothing. Gambia bee ye moo bee tomboŋ ne, i jombuta moo bee le ko Awa Sanyang. Bakankoolu miŋ niŋ i denta le, bee ye kuŋo bondi kuwo kono. Because wolu maŋ, i baalu faŋ maŋ Binta Sonko yaa Bakaw. Bari i ye ite puusi, i ko i ko naana, because ite mu rancaŋo le ti. Taa i taa Awa Sanyang maa. I faŋo baadiŋo. Taa i ye a neŋ, ite ka jutu moolu la miŋ ne la, miŋ ne be i bulu? Tus te i bulu. Bakaw, ŋa ɲoo loŋ ne feŋ ne te ali bee bulu. Ali bee mu fuwaari diŋolu le ti, ali wuluuta fuwaariyaa le kono, Bakaw be wo le ɲaama. Ali faalu fuwaari, ali baalu fuwaari. Wo saatee jamaa le niŋ miliyoŋo wuluuta? Nobody. Bulloo kiliŋ ne bi jee aniŋ kuu kiliŋ. Biriŋ ali doolu naata tubaabuduu le, doolu si taa i baalu la buŋolu dookuu la, i si taa i baalu la buŋolu dookuu la. Suubaalu kono le, m bee be wo suubaalu le kono Bakaw. Saayiŋ ne kiliŋ kiliŋolu ka star korodaalu faŋo saŋ ne outside. Bari Bakaw bee mu comme suubaalu le ti. Family korodaalu le. Niŋ miŋ ye kodi soto, i ye i la banku buŋo teyi, i ye buŋ loo i baa ye. A be wo le ɲaama. Tubaabuduu le ali bee fisiyandi Bakaw kono. Woto moolu be ɲaa duŋ na moolu la miŋ ne la. Ite ka i ɲaa duŋ Binta Sonko la miŋ ne la? Kaatu Binta Sonko, i ka i ɲaa duŋ a la, Bakaw kulla kuu bee warata. Ite maŋ moo jiibee fo nte baamaa. Ite le m baamaa too kili jaŋ. Ite le niŋ ɲaaduŋo bee na, bari ɲaaduŋo nte ye a bondi le. N ko niŋ miŋ kulubaliyaata, niŋ miŋ baa maŋ i kuluu, nte baa ye n kuluu le de. Bari i ye a loŋ ali ka ali baalu maalu kuluu. Wo le n fanaŋ ŋa a tandi ali la ko m be ke rancaŋo ti. M be ke kulubaloo ti ŋa a jiibee. Fo a be kuu la dadaa la. Anduŋ niŋ i boyita moo kaŋ i ka soŋ ne, niŋ i maŋ soŋ i ka, muŋ na m be too fo la fo luŋo miŋ na i be n ke la kaburoo kono. Ite le mu jamaa ti? Kani, anta mafti na am zo yene. Ite le mu. Sadio le be na ŋa fana nte le mu fula. Bari nte billahi. Ŋa nuŋo spiri mbata. N ko, ite le mu. I niŋ Bakankoolu miŋ be a kaŋ, alitelu le mu. Ali bee ye a ɲoo loŋ ne. Amzo la teeri doolu bi jee, wo ye n kooli jaŋ ne special. A ko n ye ko ali la Bakankoolu le mu, i ye miŋ fo wo le, itelu le mu. Fo ŋa miliyoŋolu dii wo la. Wolu niŋ Amzo bee be kuu kiliŋ ne nuŋ. Hani bii a niŋ wolu be kuu kiliŋ. Wo le maŋ bo Bakaw. Bari a ye Bakaw loŋ ne. A ye ali bee loŋ ne. Fatou Camara ko a maŋ ali bula moo neŋo la. Fatou ko a maŋ moo sindi ka a fo a ye kaari neŋ n ye. Fatou niŋ nte diyaata, a diŋ diyaamuta kuu jamaa le. A maŋ moo bula ka n neŋ. A taata siyaa radio ko, biriŋ nendiroo semboo warata, a niyo kuyaa. A taata siyaa radio ko, a ko ate maŋ a fo moo ye n neŋ. A ko ate maŋ a fo Amzo ye nte neŋ. Bari ate le Bakaw, Fatou maŋ a duŋ, ate le mu. Amzo be live la, fo dama daani moto be accident soto la. Jamaa le maŋ wo kalamuta? Biriŋ a ye nte maa, Ala ye a la bandeeroo jinji Facebook le. Feeɲaa maŋ wo je baŋ? Amzo nuŋ to maa niŋ Facebook aniŋ saale, biriŋ a ye Awa Sanyang maa, a la bandeeroo bee le jiita niŋ Facebook. I la wo kabudu a dammaa loota jaŋ ne aniŋ wo keelu. I naata ɲoo baaneŋo ke jaŋ ne, aniŋ wolu ye ɲoo baaneŋ jaŋ ne, i ye a neŋ jaŋ, i ye a neŋ jaŋ. Aniŋ musu jelu le dunta ɲoo la? Biriŋ a niŋ nte la wo problemoo koolaa. Mansa Talla ye a la bandeeroo jinji le 0.0. Ali ŋa fata tooɲeeroo la. I too m be a fo la le. I too m be a fo la le. Niŋ i ye a je ɲiŋ nendiroo bee, n ka kamfaa, niŋ moolu ye m maafo, n ka kamfaa. Ite le n ke teŋ. Ali kana m batandi de. Ali kana m batandi. M be i too fo la de, Bakawolu warata, a dooyaata. Niŋ i ye a je m buka wolu doolu too fo kaatu i be a ke kaŋ nuŋ duuma la le. Ite le saɲita i ye n too fo ɲiŋ santo la. Bakankolu miŋ be a kaŋ, moo bee ye i loŋ de, ite faŋo ye i loŋ. Itelu kiliŋo miŋ ye i kuŋo bondi kuwo kono, i ye ite dundi. I ka miŋ fo i ma niŋ i ye a loŋ. Wo time, a sooti, hani saayiŋ i maŋ lafi. I ye a loŋ, niŋ i ye a je n ka i too fo, m be i too fo la le. Too fobaliyaa. Hey! M be i too fo la le de. Fo ŋa takisi rip. N too fo, problème te jee. Kana n neŋ de. Niŋ i ye n neŋ, m be i nokosi la ŋa i binegar. Because i ye a loŋ, onkulu rancaŋo le mu i ti. I be a loŋ barindiŋ rancaŋo le fanaŋ be i bulu. Ŋa taa. Onkuloo niŋ barindiŋo rancaŋ. Ŋa rancaŋ yaake. Muŋ ne mu n ti, n te to, Amzo, ite le daa bi jee. M be atelu le fo la, Bakankoolu. M be itelu le foloo too fo la, Bakawo minnu be a kaŋ niŋ duuma la, i bee ye ɲoo loŋ ne, kaatu wolu ɲaa maŋ maa. I bee ye kuŋo bondi. Moo bee ye ɲoo dundi. Nte nteŋ, kaari lemu, kaari lemu, kaari nte. Wo musoo miŋ ye audio bondi, ali ye a sindi a ye n neŋ. A bota muntoo le? Atelu le maŋ wo ke. Bakankoolu, atelu le maŋ n na nomba taa, ali ye a dundi forumolu kono. Sooti wolu. Gambia one, Gambia maa la ɲaari, wo time in those days. I ka n kooli jaŋ. Awa Saɲaŋ, kana moolu jaŋ. Moo fula le n baane. N ko, okay. Biriŋ n fanaŋ starta tindiri ali ye. Woy, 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 woy. Pour muŋ, pour muŋ? A diyaata le. A neex na. Nga xam ne man maa leen jënd rakaaju nag. Biriŋ ali ye m maa, Mansa Talla ye jatoolu le dundi jaŋ. N se wo fo i ye wo moyi. Biriŋ ali ye nte maa, Ala ye jatoolu le dundi jaŋ. Jatoolu le naata. I naata jaŋ, nte yaa. I ye murubaa naa fee. I ye kooriŋ dokoo dii n na. Nte ye. Nte ye. Ala ye wo ke nte fanaŋ ye le. Haa. Ali ye n soto le. Ala ko niŋ ali ka n soto le, a ka joŋo joo ŋaniyolu. Ali ye n soto le de. Soto baalu ye wolu ke n na, ali ye janfaa jawu baa le siti n kamma, n baamaa kamma. Niŋ ŋa miira ɲiŋ kuwo la, ali ye n baamaa taa, n baamaa moo ɲaa maŋ maa wo Bakawo kono miŋ be Binta Sonko maa la. A dinta wo Bakawo kono. Ali bee ye wo loŋ ne. Bari ali ko m bari ŋa naa media to ŋa a disgrace jee, i be a je ŋa a disgrace. A fo a diŋo ye fo n ye politikoo la. Ali be ali la Lawyer Darboe supportolu, biriŋ duniyaa be, ite be Yaya Jammeh. Ɲiŋ doolu be UDP. Ite bo, ite naani, ite UDP bee neŋ Bakawo kono. Nte nene maŋ UDP neŋ Bakawo. Nte le ka tara jee, ŋa tara bulariŋ Yaya Jammeh kuu support la, ŋa support ke le. Kende ke. Ŋa ɲanta wo la. Bari jamaa be a fo la Awa Saɲaŋ loota Bakawo UDP nkoolu la le, a ka i neŋ jaŋ. Ite le ye wo ke Bakawo ko. Bandeeri jinji, bandeeri serendi. Jamaa le ye wo ke Bakawo Bantabaa. Wo samaa le Yaya Jammeh ka naa commune center meeting. Ite maŋ wo ke. Fo baamaa ye a jinji UDP nkoolu. Moo bee le ye wo kalamuta jaŋ ko. Bari i naata tubaabu, i ko Gambia bee ye bo Yaya Jammeh to. I ka nene maŋ kuu ke. Kaatu moo miŋ ye a loŋ ko hani ite be domo Yaya Jammeh mansakundaa to. Nte Awa Saɲaŋ maŋ a domo jee. Ye. Ite naa se ko moo bee ye bo Yaya Jammeh to. Kuma te keeriŋ i maŋ miŋ fo Yaya Jammeh ma. Fo i ko Ablaye Kujabi wolu bee ɲaa tee le. Yaya Jammeh accuse kuu jamaa la la. Ite. Ate le ye wo ke jaŋ ko. N ɲaa be i la, n nene maŋ i too fo, n nene maŋ a fo i ye teŋ, fo niŋ i ye nataaloo ke ŋa comment jee. N ko i ye nice picture, ŋa taa. Moo bee ka wo je. I ye naa je le maŋ nte faŋ kaŋ. Ŋa muŋ ne ke i la? At least, hani moolu ko Awa Saɲaŋ maŋ a fo a ye ko hani, ali n barindiŋo bula. A la ɲantoo lemu, a be Yaya nooma biriŋ m be Gambia, nunu be Yaya le. Nte bondi la noo jee, nte be daamiŋ, ali n tu jee. Ali a bula, ite ɲanta wo fo la le. Ali be Awa maa le miniŋ. Hey, moo kana a maa, ali ŋa n na haajoo tu. Awa nene maŋ moo maa, a be a la politique kaŋ, Yaya support, a ɲanta a support la. Ali ali daa bondi a kutu. Ite maŋ wo ke n na jaŋ. I maŋ wo ke, i ko m batu ŋa taa neŋ. Kaatu ite le ye a tinna moolu be n neŋ na. N ko, ite le ye a tinna moolu ye n baamaa neŋ. Woto ite le ye n baamaa neŋ. M be i too fo la le. Niŋ wo kuyaata, i faŋ faa Sweden. Bari m be i too fo la le. Anduŋ i ka miŋ fo i bi naa attaque la. Naa. Nte fanaŋ wo kuwo ŋa a dii luwaa to jaŋ ne. I ye a loŋ ne. Aniŋ address o ye a fo jaŋ ne, lawyer ye. Fo nte maŋ lawyer soto, nte lawyer fula, hey, moolu ɲininkaa baŋ. Ask people jaŋ, ali a jaabi ɲininkaa baŋ. Wo le nte la kuwolu loŋ Finland bankoo kaŋ jaŋ. Nte maŋ ke moo fuuriŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ de. Moo wo moo ko i ye Awa loŋ, i be wuliyaa le la. Nasaara le nte sii jaŋ, bee ka Linton neŋ. Ite ye a je le in those days, Linton neŋ ne mu kontoŋo ti, aniŋ n na kayitoolu be Linton neŋ ne bii, aniŋ saayiŋ. Nte mu Linton neŋ ne ti. Nasaara le nte siindi jaŋ. Finnish diŋ foroo. Hani bii kayiroo le be n naa teema. A keebaayaata le doroŋ, aniŋ n na kuwolu banta juuna le. Ala ye wo le ke. Janfaalu le keta jee, kuwolu keta jee. Mansa Tallaa ko alhamdulillahi, Awa be sii la jaŋ ne, nte le ye a sii jaŋ. Bee ka famoo kuu noo wo to. A ye wo loŋ ne. Nte maŋ ke puucaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ de. Ali lafita n tomo rice la waatoo. Ali ye problemoolu create n ɲe. Ali ye fitinoolu ɲori n kaŋ. Bakaw. M maŋ a je Ala ye miŋ ke. A ye kayitoo dii n na ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye n diŋo wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Keloolu bee le keta puru ŋa faa, n diŋo faŋo ye faa n kono. Ali ye keloo bee le ke. Bakaw le ye wo ke. Bakaw. Indeed. Moo maŋ a ke de. Ala ko Awa, m be i malandi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. N na lawyer fula wo le be m bulu jaŋ. Ali moolu ɲininkaa baŋ, billahi wallahi tallahi, m maŋ duma puucaa, Ala ye wo dii nte la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. N ko, n niŋ kayitoolu dunta jaŋ, residential permitoo niŋ wolu dunta jaŋ. N taata Nigeria le ko siiɲaa saba, Finnish-olu ye nte recommend i la kayitoo kono juuna le. Ŋa visa apply le ko siiɲaa fula, i ko hani. Because n futuuta, wo taama i ye luwaalu le faliŋ European Union. Ko niŋ i futuuta, i be stay ɲiŋ bankoo kaŋ, i be dookuu, i la musoo niŋ i be a naafee la, i ɲanta permitoo le dundi la a ye. Residential permit. N naata labaŋ wo le la Nigeria. Ala ko n ɲe ko i be sii la jaŋ, niŋ ɲiŋ visa naata teŋ, i murunta Gambia. Bari kayitoo m be i siindi la wo le la jaŋ, Mansa Tallaa le ye wo ke, indeed. Keloo warata, keloo warata, keloo pampamta, kayitoo maŋ futandi, biriŋ a banta kiri kiri, Ala ko n ɲe ko, Awa, i be kayitoo soto la, nte le be i siindi la jaŋ. Nte miŋ ye i naafee jaŋ. Nte Mansa Tallaa. Anduŋ m be i sutura la jaŋ ne. I be i la family sutura la jaŋ ne. Moolu miŋ ka i kele, i be i je la le i be rice la. N na mansayaa kaŋ. Wo le mu n fandaa mansa ti. Moo maŋ kuu noo nte la wo la. Ite wo kayiti, i la wo threaten kumoo, a be n na lawyer fanaŋ bulu jaŋ ne. Moolu ye i kalamuta jaŋ ne. Niŋ Finnish-olu miŋ ka taa de, no. I dunta le fele Facebook-olu to, i ye a bee je. Poliisoolu ye a bee je. Nte, moolu ɲininkaa baŋ. Anduŋ a be n na USB kono le, i ye n threaten miŋ bee la. Ite le ye wo ke nte la jaŋ. Ite le ye a tinna Awa keta nendirilaa ti. Sooti, m be i too fo la le. Fo ŋa takisi rip. M be i too fo la le. Niŋ i lafita wo la nak, evidence wo ke. I maŋ kuluu de. I ye a loŋ miŋ bariŋo miŋ ti, i maŋ kuluu. I be a loŋ barindiŋo fanaŋ maŋ kuluu. Ŋa ɲoo neŋ. Niŋ i ye n neŋ, n si i neŋ. Fo, fo, fo. Billahi wallahi tallahi, i kijoo bo la n na le this time. N ka ne too fo. M be i too fo la. Ate, Amzo, ite moo, ite le ye a tinna a ye n neŋ. Ate le Bakaw ko, i niŋ minnu daa be kuu kiliŋ, i ye i bee loŋ. Wo, n ko, m baa too niŋ n faa too, jamaa ye a dii Amzo la. Bakaw. Moo kiliŋ te Gambia kono miŋ ye a ke, ate le koolaa. Wolu bee ye i nuu le. Ite le fintita naŋ. I niŋ ali felentiŋ, ali la wuuroo bee nafaa ti. Ite faŋo naata bo UDP koteŋ ti. I taata Adama Barrow yaa, i loota jee Ousainou Darboe, ite kibiriŋ kiliŋ ko, ite miŋ ko ŋa Awa, UDP neŋ, n ko i ye n attack wolu le. Anduŋ wo taama m maŋ UDP faŋo neŋ faŋ. M maŋ feŋ fo UDP. Nte maŋ UDP n ka neŋ. Moo la faŋo ye audio bondi faŋ, ka Joolaalu bee baa neŋ. Wo bee keta jaŋ ne, nte fintita n diyaamuta. Je. Ŋa kendiŋo respond, m maŋ a too faŋo loŋ. Ali ko moolu ka a naŋ juŋ. Ite faŋo wo time wo faŋo moolu be denki. I ko n ka ne too fo. I ko ite maŋ Amzo bula nte neŋo la. Ite le mu. I niŋ Bakankoolu, alitelu la daa be a diiloo kono. Minnu ye n too fo. Ite le foloo ye n baamaa too fo, m be i fo la le, Ala ye wo loŋ ne. Bari biriŋ i ye wo ke, Ala ye mansayaa, a la mansayaa de, Ala faŋo, a faŋo. Ate le naata jaŋ. A be jaŋ ne. A be daa wo daa le. Bari jatoolu, ate le ye i dundi jaŋ. Jatoolu, i la kuwo la. Kaatu kele le naata n kaŋ, keloo miŋ ye a loŋ ko Iraki niŋ Irani wo nteŋ, biriŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, jawoo le janfaa sita a kamma, Ala ye wo kele siifaa siti n kamma. Atelu, a baadiŋolu, wolu le keta jawoolu ti Maka bankoo kaŋ, ka a kele. Fo Ala ye yaamaroo dii, a fintita Madina, a taata sii. Ala ko nte ye ko i ti taa la, i be tu la jaŋ ne. Bari jatoolu bi naa la le, n na mansayaa kaŋ, i ye i kanta, aniŋ nte faŋo ye i kanta. Bari n be paawoo dii la, n ŋa spiritoo dii la. Nte Awa, ali fata nte la de. Ala ye ali daa ɲaamiŋ, ali ye wo loŋ. Aniŋ suutankoo, a buka moo bee domo noo de. Suutankoo, a te moo bee faa la noo, suutankoo te moo bee domo la noo. I la makaamoolu si wara ɲaa wo ɲaa, i te Ala sii la. A ye moo doolu daa ɲaamiŋ, i maŋ a loŋ, a ye special le. Niŋ i ye doo faŋo, i ye doo domo, wo le ye a tinna doolu ka jaburu. Doolu la kaabiiloo faŋ ka tumbuŋ, minnu bee daa bulata a kuwo kono. Aniŋ nte doo, minnu ye a faa, suutankoolu, itelu le, Angalee wolu niŋ i la ɲiŋ groupe moolu. They know, i ye a julu joo le. Ate maŋ a diŋolu julu joo. Niŋ a ye Seeku be ɲiŋ dindiŋolu lipa la teŋ aniŋ Baabu niŋ ɲiŋ, puru muŋ na? Buwaalu le mu i ti. I ye julu joo la, i ye julu joo, i ye a domo le, i maŋ a domo noo, i naata a ye physical la. I ye wo le ke. Kaatu i ye faariɲaa jawu baa le ke a la. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi, Awa Saɲaŋ ye muŋ fo, we have nothing else to add on. M bee ye kumoo ɲiŋ moyi le, m be tenturoo ke la aniŋ jayiroo, m be a fo la ali ye ko ali ye continuer ka subscribe Kibaaroo Network aniŋ fanaŋ ka n na content share. Ali abaraka baake, Ala lamoyi kuu ɲumaa.